Selle aastal on osa ühis ponimaa Paluvera valla Valgamaa Neeruti küla poni. Kõige siis Marju ja Hõll ilusus on las nii. Ja kui nad saavad veel kord hoo sisse, siis saavad ka tüdrukud hoo sisse. Ja nagu Tiiu Toots, kes siin tervutab, ütleb, et kõik algab lastest ja tulevastest tegijatest. Kui lapsed on hobuste juures, siis õpivad meie järgmised areenid tegijad, kes selgeks mida teha suurte hobustega. Suur tänu Siisi, Jasmin ja Marju ning palun areenile tõelised rasked tegijad, meiti ning mehti aplaus saada konit.